Lo kethan mepik atum jongsi pini aningkan ningkan bainong longle putangte, lahei porivarton. Pini halaso ilitum akorte Karlitang Wilson Dera apran dam nangkok. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso adai che-enji ma. Itum labang rajniti. Pini TET a-teachers atum aphan tame SIU pen kechengok kaprek kaprek akesung atum chetong. Pini labangso akesung apot, Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso responsible elo. Nanglitum aphan itum chokar ateng pen media korte atum kevang apot nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan ning kangsam kardom pajirlo. Pini labangso ajaimek pi apotsi phat nangkok ma labangso thanponji aphrang pini ladak ingni ponlote pini kachini pon tung. Lapu nelitum kedo alangli ke Karbi Lo Charli Asong Tilpi along korchunbang akehai Sar Biswajit Teron alangli lo. Lapen ke pula nelitum kedo labang ke Diphu District Committee along Vice President akehai Sar Paul Terang alangli lo. Lapen ke pu neli lapu asai snat kedo alangli amen lake Birsing Kro, Karbi Anglong West District Committee along Assistant General Secretary alangli lo. Kardom. Lapen pu nelitum kedo dolang, alangli ke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee along Education Secretary alangli men West Teron. Si pini labangso ajaimek kephat pon nangkok athepi alam abangke lake nelitum committee along korchunbang Sar Biswajit Teron alangli ahin pensi thanponpo. Tangte kechengsi, nangtum nelitum nangchotha ateng pen nangtum kevang apot nangtum kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri kardom kejor. Si ilitum pini labangso nangtum nangchotha nangkok athe abangke jasemet pen abangke lalo. Je ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong la district hini ilitum Karbi Anglong alongri arlo tema. Jasemet pen abangke ilitum theklong lo je non apor Karbi jasemet lo than nangtum venture school pen chenglok TET teachers atum aphan bainong pini arni ta pipon pedet abangke ilitum aphan ke isi pinrem meme labangso angdeng atum lo. Si pini aphi labangso nangtum pherangke amei aphan pen ilitum jasemet labangso birta Karbi Anglong arat atok ano kedo-an aphan pen kachini atum labangso. Je non ilitum venture school teachers atum aphan ason son ningkan isi suselo pini bainong pi-un-edet. Lang chura kali. TET ke-undun, mate TET teachers atum aphan tame pini chiklo jon krepho mate 15 months suselo bainong pipedet. Si ahokpet alam si chethan nang putangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke quality education kevanji pu labangso kemang abangke kapacheta pen kemang pen kali lo. Ilitum kadokave ta chini. Si quality education kevanji pu amen pen jasemet than abang atum aphan lapu-an aduk kanghoi abangke lake ilitum ke Karbi Lo Charli Asong pen abangke pinrem lo. Je pin than abang atum setame kopilo ma. Isi akhei isi adet aphan kepachingthurji mate ove kimi klim osomar atum aphan jasemet pirthe along vanglo pen amek kapaphrang cheng mate amek kapachechardunji abidi pulo ta lake than kuru atum lo. Ilitum kadokave ta chini. Setame la than kuru atum aphan si pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abangke asap ta kanghon kangjinso abang pipon pedet mate pajirpon pedet abangke lake. Ilitum pen abangke lake sodak pen pinrem. Pini nangtum theklonglo tahai je Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pusitame jasemet porivarton pu labangso slogan abangke rong along le damlo, rup along le damlo pusitame chethan nangkok ati mate cheparo ka-i ra je porivarton Karbi Anglong le kachelar thipiklo, nonke aphrang phone kalilo pu ilitum aphan mate rat atum pusitame ningje ver. Pusitame ahokpet pulotangte non ason nangtum pini labangso amei along pini nangtum ta chinilo je pini lo kethan mepik atum jongsi pini aningkan ningkan bainong longle pulotangte lahei porivarton lo. Pini TET a-teachers atum aphan setame SIU pen kechengok kaprek kaprek akesung atum chetonglo. Pini labangso akesung apot Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso responsible elo ma. Lasi nelitum pu ingtung je non mat la Karbi Anglong kedo a-council atum ke lake irresponsible pusi neli jongsi. Pi apot ma pulotangte pini Karbi Anglong Autonomous Council along kedo, arpu kedo dong, CEM, EM atum ke arpu aphan ke lake lam jongjong si peman arpu cheklem ke dado pusi neli jongdam ningtu. Pini konane ke lilik katora dokok setame alangtum si arpu lo. Kapachun pondeji aphan ke alangtum si arpu lo. Setame pini ko-an aduk kanghoi abang ke ilitum ning do. Pinpur dam-e kedamtang arni setame ilitum akorte kardetang Glenson Derang setame inut athan tanglo. Si alangli kopine konane akopai kelangno pen alangli lapuson nangdeng chematha nangkok ta ison pen pudam pudam lake pinrem pon memil. Athema inut athan nang akai along putangte ahem doji, aso doji, asu doji, akorte doji. Setame alangtum aphan labangso ani ong ta kapechoji pu labangso ajakong putangte alangtum ta si bainong si atum ta kai ta chotong dingji. Seta pini aningkan aningkan si pibom pedak putangte lake. Pini halaso ilitum akorte kardetang Glenson Derang apran dam nangkoklo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso adai che-en unji ma. Itum labang darjun ini. Lasi lapuson irresponsible council aphan nangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council tame itum hok tung te lake. Lake state government pen nangkaparting mate isi ATM aso sedang nangmandat, alangtum state government pen atum ning kehang lo dak kan sangkong chong kopine pondet lapuson si non abang ke theklong. Setame Karbi Anglong akhei along kesung keboi abang kapachun detji pu labangso kemang abang ke avedet. Telepon sedang mandat. Lapen dothulang venture school teachers aphan setame non anke Abo pen ta neli ningje-lo je chiklo jon krepho ke bainong longle pinsi alangtum tame dedicatedly ahem ari che-o pen si osomar lo thek nangji pu labangso kachepaduk krup. Pusitame ilitum theklong, pusitame bainong kipiji alam ma si pini dak klangkle. Pini konane, konane kopine arong aji along putangte Karbi Anglong Autonomous Council abang ke kedun chethor chethorji. Setame pini isi rong rup arlo school amohor, ahok pen school amohor abang ke koson ma kopi ma pu ke lahai hu ka-inspection ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen department aphan ta pini chotoi ne chotoi ne lo ta konthi ne mi angdeng si ko. Lasi lapen isi alam kaningje do do je CEM akehai pupu je Assam along, Assam angkangpi along abang ke kopilo ma venture school an abang ke inghap chenglo pu ta alangli ningjeje nangtum arjulong. Amat Karbi Anglong aphan abang ke kopilo ma, konane kopine atangka si ka-manage si venture school atum aphan abang ke bainong kipipi pusi. Tangte neli nangtum akehai Tuliram Ronghang aphan setame labangso alam arju ingtung je alanglitum jongsi ko-ansi pini venture school aphan bainong kipiji ajakong ave set tangte pini kopi pulo arni vang ta konane konane arong arlo pen la venture school so ka-approve ang pulo te pini anta ingkong te. Pi pulo arni vang mate approval pipon ver ke. Jongsi alangtum KAAC along si ajakong ave pulo tangte labangso approval abang ta ingtong tong nangpo. Pi pulo pini arni vang ta SI office along ke akimi labangso school kangpu labangso a-list abang ke kaita budak pipon. Lasi labang arju ingtung lake isi political labangso ale aphan ma. Je rat atum pe vang nang kechok ne kechok chin tame thangla ne tame atum ke school abang ke ingpu ponpo. Putong atum kamatha ma. Ma mate bainong pipe setame paklem paklem nang putong atum kamatha ma. Labang ke itum aphan ningduk pipe labang ko, kopai lang mosa senang mate. Lasi kapajutsi abang ke lalo, je nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pachini abang ke lahelo, je tongsekot, mate prapjin pen venture school teachers lapen TET teachers atum aphan salary jongsi pithekthe mate bainong jongsi pithekthe pulo tangte labang ke kevangjilang arni abang ke Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lake council athengno setame arjap dak chesong nangkokji. Labang ke pini nangtum athengno si neli nangpachini dam labang ke. Athema pi pulo ma Karbi akhei along ariso ejang atum helo penap kevangjilang khei anokbe anokbe kumar nangchemanji atum alangtum a-life alangtum akai pen Karbi Anglong Autonomous Council atum jui nangji. Lasi labangso aphuthak ke lahelo je alangtum klem nang pulote ning hang pulote lake penap mata pi-un. Setame aning kehang he pulo lake. Jasemet aduk kanghoi lapusi neli pu. Aduk kanghoi athema revenue atum along ke dukpik ke. Kopulo kavedet po. Lapen lahai mo pen neli pu source along setame sakti pen chenglok kaprek kaprek along setame council aphan concern avepin latum klem kle ke. Akejoi atum klem kle ke. Setame ladak abang ke lahai atangka maha abang ke neli kahothe atum alam abang ke lahelo je lake komatne inut jut banghini atum apocket along lahai atangka nang-edet tima puta non apor abang ke arju nangkok. Kali pulo tangte pini la ilitum aphan, ilitum akorte atum, jasemet lo than abang akorte atum, sar atum, pini la aphan sung nang-edet po, lalo pini nangthak nangtum abang. Take, je la. Kedamtang arni Assam Education Minister Ranoj Pegu pen jelo Assam along ke venture school ke pavedetpo. Ante Karbi Anglong along ke approval pibom, lasi laso venture school teacher atum aphan fund ke Assam pensi Education Minister si ningjelo apot lasi ladak ke konat fund pensi la venture school atum aphan approval pibom. So, lasi bohe jong tali labangso alam lagi nangtum aphan ningjelo lo ason. Ya, nangkam pek tarong lo ason. Si Assam arlo alongsi labangso a-fund amatsi ave mate kithikpi venture school atum aphan a-fund ala kithikpi kisikpi si avedet hangjang lo pulotangte pini Karbi Anglong Autonomous Council atum ta laso apor abang ke jongjung aning kehang pen chehanjang nangji. Jongsi ilitum ariso ejang osomar aphan si mahang pini pirthe dorbar along jongsi pachechar dun meji pulotangte mate pathekji pulotangte labangso abang ke alangtum bor-i me. Lake thema ke Karbi Anglong Autonomous Council binang up to higher secondary labangso level along ke dak ta isi autonomy power do, latum ta chehanjang ne. Lake Ranoj Pegu alam ateng pen dak kekroi nangji lo pu ta kali ke. Lapen mo pen neli ningjelo ke, che, anu si bainong pi-un-e pulotangte political le aphan lo ke halahai approval tame, pa-approval tame lo. Labang ke ington serak si melo. Jongsi alangtum ajakong si avedetlo pulotangte. No, SI office along ke pini newly labangso kai proof labangso alif tame kai ke tame puji. Mane arni-vang ta school akam ke keklem kangtonte. Pulote lake isi pen langdam pulotangte lake kopine political le aphan kevangjilang apor election kepathu-iji aphan isi ka campaign mek pu labangso asai le itum jongdam tame helo. Jongsi ajakong si ave pulo lake ington komang ko. Dak kopi pulote latum kham khir de. Ako ke kham khir unji ajakong alangtum along do ke mati. Ta laso abang klem ko pede, latum abang mimi lo lama. Tapi school ke kenang for adim pulotangte lake ingpu ong me ong lo. Thema school ke lake isi lo kacharli adim pinak mati, isi amondir pinak mati lake. Ingthir jira sai han pinak mati. Tapi lo school kangpu ke lake kekham khir unji akam ave. Setame school kangpu amen pen bainong api-un-e sasar ke labang ke ington kok simi. Jongsi ington tip long de bainong api thu nai lalo. Tate Assam along ke triple engine pusi penang alangtum kipu do. Delhi sitame BJP sorkar, Dispur sitame BJP sorkar, Karbi Anglong Autonomous sitame, Diphu KAAC sitame BJP government si charibomlo. Tate la teacher atum aphan salary kipi un-edet mate kipi thekthedet ke BJP government failure apot pusi puji mate. Lake ka-failure chot ta kali lo. Ka-failure ke lake failure det lo he. Tame la chot ta kali. Ne khei kapavir along tame isi kacherap dun dokok pu ta konthe nangkok pu lake. Pini triple engine government dokok apor si ilitum along ke langdam pulotangte school kave adim dolang. Hadak abang ke latum inspection namde mati. Chari namde pini Borpung Tarapung along ason. Nangtum aghotona tame arjulong ko tahai. Setame neli pudamde je lason son apotsi pini lason aghotona dokok pudamde neli. Setame akenangsot kalai hamlo mati. Pini nang Nijang Karbi Anglong nang. Di, Hamren Kuhar arlo an ason, kupul ma kuiban kum lo ason, pini ason high school ave, ME school ave. Halahai ke latum ke amek teacher nai ke. Pini pi pulo triple engine government ke parivartan labangso sorkar ke real labangso parivartan ke lake latum ke isi political dialogue chot lake. Ahokpet labangso field along ke laso parivartan ke latum ke checharche lang non anta.